famiy, la santé, tout lé dos ? Ah bin, tan myé. Bon, zordi moin la anvi koz si moin. I déranz pa zot ? Mèrsi davans. Mi apèl Manon, mi na 17 an é mi abit o Por. Di pa sa tro for, i skap kri la délinkans. Mi lé in kafine shové bouklé, èk in tay de gèp. Ankor. In gèp la fé rézim, konm zot i oi la mèm. Lé vré, fizikman, mi lé gran konm in golèt, ou in kas papay san golèt. Ma lès azot shoizi. Mon bann lorizine, momon, dizon in kar loséan Indien. Mon papi, in malbar té mars dann fé, i sort koté Moris. Ala poukosa mi èm roul mon séga morisien é mon mami. In ti malgash i sort koté Mada. Dikou, bin, mi èm osi lo son mon roulèr dann kabaré. Mé antré nou, mi préfèr pri mon Bondié é manz mon kabri masalé, lé pli méyèr oté. Mé mon noir, kan mi imazine mon dé semèn karèm gro moi de zanvié la, mi di amoin, békali, érèzman mi Bondié la. Dépi tan pti, la touzour amont amoin tradision lontan. Ah, zistoman, mi sa rakont azot in zistoir. Oua, kan mi té pti la, mi té sava la kaz mon matant, é li té amenn amoin ti boutik Jean-Marc. Até laba, sété in paradi pou moin. Navé tout kalité bonbon, tout kalité gato, konm korné, somin d'fèr, milfèy, é in ta zafèr konmsa la. Mon matant, in moun tèlman bon kèr, té lès amoin touzour shoizi in afèr. É ariv pou péyé, èl té di èk mésyé Jean-Marc : « Hin, mark dan out ti karné, ma pas ma pran sink kasoral osi. » É lo ti mésyé té not dan son karné. Mon matant té in moun té èm alé o salon o bal tou lé samdi soir, é li té ramas son larzan pou li alé. Mé konm li té gingn pa bonpé, lo rès la semèn li té viv dann malizé. Lo pov fanm té oblizé fé lékonomi si son kouran. Kan fénoir té tonm, li té ékri amoin pou alim son lanp pétrol dan la kaz. Zordi, ou va demann in marmay lékol kosa i lé ti karné ou kosa i lé la lanp pétrol, ou ki bourik, pèrsone va gingn réponn aou. Mé bon, tout sa souvnir la, i rès marké pou moin, é mi kont bien gard azot. Souvnans mon matant, sa la moitié mon monn. Ou oi sa ? Mé apar sa, mé tansion, i vé pa dir mi èm pa la zénérasion koméla, hin, èk tout lo bann nouvo téknolozi, internet, télé, bin ma lès amoin alé. Sirtou kan lo film La Promesse, Ganga ou Koum Bagay i pas, oté ! Mi èm koman zot linz lé aranzé, koman zot i fé la komédi. Mé sirtou, kan ou antann matant intèl la fé in ladi la fé si matant intèl, pli kontan k moin, na poin. Ladi la fé, sa mon pastan sa. Ma di èk mon momon, moin, si zamé mi trouv pa in travay La Rényon la, mi sava an Inde pou fé la komédi konm zot. É moin lé sir mi va réisi. Mé apar sa, mi lé in kafrine dofé. Si mi néna in koman pou di, mi va di. É si mi gingn pa di la, mon figir va di pou moin. Mé par kont, mi èm kan i lès amoin dan mon koin, parske konm i di, fo pa ravaz lo gèp. É mi rapèl azot, moin néna in tay de gèp. Mé tousala sé mon karapas, akoz bonpé d'moun navé dan blan kèr noir san moin. Mon momon la di amoin, mèt in galé sou out kèr, tifi, ou lé tro bon kèr. Parske fo pa kroir, dèrièr karapas la, navé in tifi zanti, trankil, dan son koin, dousman, dousman. Mé soman ke pèrsone va gingn oir ali, akoz ti piman bien sèk la, la pran tout la plas. Bon, an dé ti mo, mi lé in ti piman bien sèk, malbar, an grèn, gro kèr, vilin, vantar, volèr, krevèr, mantèr. Non, ma koz sérié. An vré, mi lé sak mi lé. Pou sèt i èm amoin pou sak mi lé, mi va èm azot osi. É par kont la, pou tout sèt i èm pa moin, bin alé morso kada ravine, konm diré mon mami. Mèrsi d'avoir prèt amoin zot zorèy. Na trouv mon bann. Atansion, mi sa tir la mine dési mon pla, moin la pèr kari. Mon madam la rodé dann fénoir, la pa trouvé mon ay dann fénoir. Mon pa vi marmay dann fénoir.